Ayyandima ala ma fa'alahu, menyesal terhadap maksiat, kesalahan nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Tapeugah laju uroe nyoe nyang le salah. Ureuëng pernah geupeubuet desya jameun, tapi jinoe geuceurita bak gob seolah-olah bangga. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun pernah kupoh ureuëng maté. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun preman. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun peurampok. Lôn ureuëng cukôp beuhe, lôn pernah kumeuzina, lôn pernah kuceumeucue. Ceurita bak gob lé tanyoe hijrah deungon rasa keubanggaan, itu tidak termasuk dalam kategori taubat nasuha. Nyang kamoe peumulia Abu Raja, Abu Imum Syik, Masjid Teungku Syik di Paya Bakong. Nyang kamoe peumulia Teungku Hafiz selaku Ketua RTA Aceh Utara, wakilnya Teungku Akbar Miswari, Teungku Cik Din, dan seluruh jamaah nyang ka hadir bak malam nyang berbahagia nyoe. Dan yang kami muliakan kepada komunitas kopi hitam. Ya, na kopi susu lah mun. Alhamdulillah, sudah tiba pada waktunya kita untuk melantunkan zikir kepada Allah. Yang pertama sekali, ureuëng syik lôn, dan berdoa bak Allah Taala dengan berkat zikir nyoe, lé geutanyoe akan geuteurimong taubat bak malam nyang berbahagia nyoe. Bunoe ka lheueh geutanyoe seumayang taubat dua rakaat. Insya Allah akan rutin untuk taistighfar dan talakée amphon bak Allah Taala. Taintat buleuen Ramadan seperti seseorang mengantarkan kekasihnya. Ureuëng syik lôn banmandum, dalam kitab Hasyiah Sawi nyang pernah lôn tuan baca, geukheun hinan bahwa, wa fi riwayatin anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inni atubu ilallahi mi'ata marrah." Nabi geutaubat bak Allah siuroe simalam 100 goe. Wa fi riwayatin, "La astaghfirullaha wa atubu ilaihi min sab'ina marrah." Jadi Nabi geuucapkan istighfar dalam siuroe simalam 70 goe, fa aksara min sab'ina marrah. Leubeh le daripada 70 goe. Man tatanyong teuk malam nyoe, Nabi nyang hana desya geulakée taubat bak Allah Taala 100 goe siuroe. Geutanyoe hana meupat pih, tapi hana tem hadir keu masjid. Maka malam nyoe, alhamdulillah, sangat seunang kamoe, sangat bahagia kamoe, karena na keupedulian dari ureuëng syik kamoe nyang mantong neutem, mu'allaqun qalbuhu bil masajid, meuikat até tanyoe deungon masjid nyang insya Allah akan geubri naungan lé Allah Taala. Prosesi taubat nyang pertama sekali syarat na peuet boh mi. Nyoe untuk mudah untuk dalam proses zikir. Nyang pertama sekali lé geutanyoe ayyaqlu'a anil ma'asi fil hali. Lé geutanyoe harus tapiôh dari maksiat secara langsung. Bék pike panyang, nyoe umu 60 thon teuk baru taubat. Nyoe umu 50 thon baru taubat. Meunyoe lagée nyan niet teumalam nyoe, berarti hana geuteurimong taubat geutanyoe lé Allah. Gohlom teumasuk geutanyoe dalam kategori ureuëng nyang taubat. Teutapi meunyoe na bunoe uroe sampoe malam nyoe nyang ka u likot tapeubuet maksiat, malam nyoe tayakin lam até, "Han lé lôn peubuet, ya Allah, dan ka lôn piôh." Nyang pertama, berhenti untuk melakukan kemaksiatan fil hali, langsung. Bék na target keu ukeue nyoe kamoe mantong dara-dara nyoe, mantong muda, ureuëng RTA mantong muda, bah eunteuk watée ka jeuet umu-umu seulayeue Abu Raja baru kamoe taubat. Itu tidak termasuk dalam kategori taubat nasuha. Nyang keudua, geukheun lé Imam As-Suyuti dalam Hasyiah Sawinya, syarat nyang keudua adalah ayyandima ala ma fa'alahu, menyesal terhadap maksiat, kesalahan nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Tapeugah laju uroe nyoe nyang le salah. Ureuëng pernah geupeubuet desya jameun, tapi jinoe geuceurita bak gob seolah-olah bangga. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun pernah kupoh ureuëng maté. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun preman. Bék mayang ngon lôn beuh, ilôn jameun peurampok. Lôn ureuëng cukôp beuhe, Lôn pernah kumeuzina, lôn pernah kuceumeucue. Cerita bak gob lé tanyoe hijrah dengan rasa kebanggaan, itu tidak termasuk dalam kategori taubat nasuha. Maka malam nyoe maksiet nyang ka u likot nyang pernah tapeubuet, neubayangkan, neuklik, neumo bak eu, dan tamohon bak Allah Taala beugeupeuamphon. Hana peureulée peugah bak gob, tapi hadir dengan sendiri kita bermuhasabah ro ie mata nyang keunyan nyang geukheun dengan penyesalan. Nyang keulhée, ay ya'zima alla ya'uda ila dzambi. Berjanji, azam, makna azam nyan berjanji, keubiet-keubiet, tayakin lam até, lôn han lé kuwoe bak desya sot. Yakin lam até tanyoe, taazam dan tacita-cita bahwa saya tidak akan kembali kepada desya masa lalu. Meunyoe kana lhée boh kategori nyan, baru geukira taubat nasuha. Ciri khas taubat nasuha adalah berjanji han woe lé bak sot. Nyoe nyang le keujadian teuh, ureuëng keuneuk peunikah aneuëk. Watée kheun lé Teungku Imum, geukheun lé Abu Raja, nyoe ka jeuet taubat, aneuëk taneuk peunikah. Geutaubat, tapi lheueh nikah aneuëk geuwoe lom bak sot. Maka meunyoe taubat nyang lagée nyan malam nyoe ureuëng syiek lôn, hana guna tanyoe taklik. Tameujanji bak Allah Taala han lé woe bak taubat nyang sot. Nyang keupeuet geutamah lé Imam As-Suyuti, apabila lé geutanyoe na beureumasalah ngon ureuëng, maka lakée amphon bak ureuëng teuseubut. Na takheun keu gob, na taupat gob, na tapoh gob, na tacue hareuta gob, lakée amphon bak ureuëng teuseubut. Man Teungku han mampu kamoe, maka lakéelah amphon bak Allah Taala, karena innallaha ghafurur rahim. Seumoga malam nyoe peuet boh hal nyoe akan na lam até geutanyoe banmandum. Poin nyang seulanjutnya mi, kamoe lakée banmandum tameudoa keupada gurée geutanyoe, gurée lôn tuan, gurée Teungku Hafiz, keupada Walid Sirajuddin, beugeubi keuseuhatan lé Allah Taala deungon wab zikir nyang geutanyoe baca. Nyang seulanjutnya, kamoe peusilahkan keupada ureuëng syiek untuk neuniet peue-peue mantong nyang peunteng bagi ureuëng syiek ureuëng droeneuh, bagi ureuëng-ureuëng nyang na lam keuhidupan ureuëng droeneuh, neuniet bagi keuseulamatan iman, dipersilahkan. Nyang peunteng, poin nyang bunoe, karena nyan sifeuet geutanyoe adalah gurée teuh, tameulakée beuseuhat, beumampu geubi iéleumé keupada geutanyoe banmandum.